Ta regalando un cantidad di premio tur siman di nobo. Awe nos tin cuater ganador cu ta bay e oportunidad pa drenta den nos cash vault pa wak cuanto cen nan ta sali cune for di e cash vault. Pero, manera tur siman, laga nos pasa pa introduci nos participantenan di e siman aki. Con ta bo nomber? Esei nos prome pregunta pa awe. Cristiano Kamperveen. Ok, Cristiano, abo ta bay representa ken? Laga nos sa ken bo ta bay representa. Mi mama. Bo ta bai representá bo mama. Kuantu biyete di dòlars bo ta kere bo ta bai sali kuné for dje cash vote? 5000 nai. Bo ta bai sali ku 5000. Hopi bon. Éxito. Si. Ok, bo a tende e promé partisipante a sali ku su target haltu, 5000 e ta bai p'e. Bo a wak di dos partisipante a keda 5000. Kai ku a bai promé dia ta bai sali ku 5000. Konta bo nòmber promé ku nos bai riba e feedback djesaki. E mi nomber ta Lester Tilman. Lester, abo tambe ta bai ta den representante di un persona? Ken bo ta representando? Si, korekto. Mi ta representá mi ruman muhé. Bo ta representá bo ruman muhé. Awor, e mucha homber ku a bai promé dia ta bai ku 5000. A sobra 5000. Kon nos ta bai hasi esei? Kuantu bo ta bai kuné dje 5000 sobrá? Bai ke sobrá no. Bo ta bai ke. I bo ta hasiendo kos difísil. Éksito! Bon, danki. Ok, nos tin e di tres participante cu nos ta bay introduci rapidamente. Mi ta kere a ban ban pa bo nomber, pasobra mi ta kere kiko a sobra den e cash vault despues dje dos participante aki cu a bay. Con ta bo nomber? Sidney. Sidney, abo ta bay representando bo mes of bo ta representa un otro persona? Mi mes. Bo ta bay pa bo mes. Tin eigenlijk 10,000 dollar. Nan di nan ta bay cu tur 10,000 prome cu bo bay un chance di drenta. Pero mi ta kere abo ta bay mustra nan cu e cos ta bay ta, toch? Sí. Cuanto bo ta pensa cu bo ta bay sali cu nan for dje cash vault? 500. Abo ta bai ku 500 dòler. Éksito! Bon, nos ta bai pa nos último partisipante. Señora, un felis anochi. Um, señora tambe ta bai partisipá pa señora mes? No, mi ta partisipando pa mi ruman. Ok, anto konta señora su nòmber. Mi nòmber ta Ruth Everon. Ok, Ruth, nos tin 10,000 dòler den e cash vault. No 10,000 florin, pero 10,000 dòler. Kuantu señora ta kere señora ta bai sali kuné? Mi ta lag'é den man di Dios. Señor ta lag'é den man di Dios. Ok, nos ta respeta esei. Señor. Pasobra fuera tin sinku, sinku, sinku shin. Mester yen'é bek pa mi por haña un algu. Claro, Señor ta bai ku lokual Dios provee, pues nos ta bai wak kiko esei ta bai bira ki rato. Pues asina aki bo a ser rekonosí ku tur nos kuater partisipantenan pa lokual ta trata e di kuater edishon di nos Cash Vault, e regalo di tempu. Nos ta bai awor aki pa nan por haña oportunidat pa drenta i nan lo bai tin un total di 40 sekonde kaminda nan por kolektá mas tantu biyete ku ta posibel kual outomátikamente tambe ta bai bira e premio ku nan ta bai kas kuné awe. Ok, nos tin nos promé partisipante kaba ku ta den e cash vault. Nos tin e sekondenan tambe marká aki ya kaba riba nos telefòn pa nos por wak e. Nos ta bai duna e señal. Tres, dos, Unu, kuminsá numa. E ta bai purba di fangu mas tantu ku e por durante 40 sekonde durante e siman aki. Fangu yena den e sakunan. Skòp nan, lanta nan sin miedu. Bo tin ku yena e sakunan, bo tin ku yena e sakunan. Hinka den saku, sigui skòp pa bo kue mas. Hopi bon, e ta purbando strategia ei. E ta purbando strategia. Purmó di lanta nan, purmó di fangu. Bo ta sobrando tiki tempu. E ta bai yega sinku, kuater, tres, dos, unu, tempu! Cristiano a kaba di sali for di nos cash vault. Kon a bai den e cash vault? El a bai baksto bon. Un tiki malu, pero. El a bai bon. Kiko a kansa bo e dianan? Kiko a stroba bo ku bo a disa el a bai un tiki malu? Nos ke sa. E sen a keda abou. E no a bai mane ariba of mane el a bai mas lie. El a bai mas lie anto no a subi hopi tras kopi no. Bo tin nomber di Cristiano Ronaldo, subi tras kopi di Cristiano Ronaldo. Ok, ban wak kuantu sen bo logra kolekta pone nan akriba nan pa nos bai hasi konteo awor aki un rato. Nos tin 50, 55. 65, 75, 76 dòler, di kual ta bon, pasobra ta florin, bo tin ku male dor di 1.75, e ta bai bira algo. Sí. Basia lo hopi bon. Bon. Bon, danki pa partisipá. Danki. Ok, awor ki nos bai pa nos di dos partisipante, nos ta bai laga drenta den e cash vault, e kluis di Digicel pa nos por wak kuantu e ta bai kolektá durante su 40 sekondenan. Bo mester a skòp e monedanan, skòp e biyetenan, mihó bisa skòp nan pa nan lanta, anto promo di fangu mas tantu ku bo por na bo kurpa, pegá, bo sa, den laira. Bon, nos ta bai pa e. Conteo, na mi pone e time. 3, 2, 1, cuminsa! 40 secondo bo tin dal bay. Fango mas cu bo por, scop nan pa nan lanta importante. Bo tin cu pone nan lanta pa bo por fango anto yena den bo sacunan. Bo tin 40 secondo total awe di cual ya caba 10 secondo a pasa. E ta purbando di colecta mas tanto cu e por den e tempo. Purbando strategianan di fangonan den laira, scop cu su pianan, sigui scop nan pa nan lanta hopi. Bo tin 13 secondo ta bayendo aki. Bo tin tempo ainda, bo tin tempo ainda. Ban, yena e sakunan ei. Fango anto yena e sakunan. Tempo ta kabando. Tres, dos, uno, tempo! Kon a bai den e kluis di Digicel? Kon tabata bo eksperensia? Sea, nan ta bula bon si, pero kan ta tin chupa riba dje nan ta lanta. Nan kier a lanta pa bo. Ay no. Pero bo a logra sali ku algun si? Sea, bo sali un kos si. Ok, ban laga nos hasi konteo mesora pa nos wak kuantu bo a logra sali kuné durante bo 40 sekondo den e kluis. Unu, dos, tres. 4, 5 di 10 ku ta bira 50 dòler, anto un biyete di 5 ku ta hasi un total di 55 dòler tambe, ba bula 80 i piko na florin, pues kasi un 100 florin ba logra sera den bo 40 sekondo den e cash vote. Korekto. Pabien. Danki. Ok, así tabata nos di dos participante ku a bai ku 55 dòler for di den nos cash vote. Ok. Tres, dos, unu, kuminsá! Tempu! Awor bo tin 40 sekondo kaminda bo por kolektá mas tantu biyete ku bo por. Skòp nan, lanta nan, yena e sakunan. Keda skòp nan. Importante pasobra bo tin ku fangu nan. E regla ta bo no tin mag di bai abou. Bo tin ku fangu tur lokual ku ta bula den aire, ku tur lokual nan ta pega na e randnan, na bo kurpa. Dus kada ken a purba nan strategia, pero importante ta pa fangu nan den laira. Pues tempu tambe ta bayendo, bo tin awor aki 10 sekondo mas pa bo sigui kolekta. Tin mas saku pa bo yena, hasi mihó uso di bo tempu. Kuater, tres, dos, uno, tempu! Ok, kon awor awor prome ku nos bai saka nan kon konta nos kon a bai ku eksperensia den e kluis di Digicel. A bai hopi bon. A bai hopi bon. Mira bo ta purba un strategia di laga nan bin serka bo ku a bai kesei. Tambe hopi bon. Kon ku bo a plania for di ai na mi purba koyo un bes ku mi ta den. Kon ku mi a pensa den mi kabesa bo. Bo a planea dus bo a drenta prepara. Pues ban wak e ora i kuantu bo a logra kolekta. Unu, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos, diestres di dies, ku ta bira un total di shen trinta na diestres di dies. Nos tin unu di shen, ku ta bira doshen trinta. Di sinku nos tin tres. Aha, ku ta dje sinku. 245, 246, 247, 248, 249, 250 dòler. E ta algu. Ay, sí. Pabien. Ah, Danki. bo strategia funciona akinan. Ok, ban pa nos ultimo participante awo. Ok, riba pantaya nos ultimo participante pa e di cuater edicion di nos Cash Bowl. Nos mester conteo. Tres, dos, uno, cero, cuminsa! Dal bai! Cero bo cuminsa fangu mas tanto cu por. Den e cuarenta secondonan. Pone papelnan bula, señora. Pone papelnan bula, señora. Ito fangu mas ku señora por. Tin patras e señora ta bula. Nan ta pega na señora su kurpa i kora hinka nan den e skorchi. Nan mes ta biniendo seka señora ei. Nan mes ta bula bin seka señora ei. Dislanta nan pa nan sigui bini. Señora ta bezig ta fang un par di biyete ei. Nos yegando e conteo tambe 5, 4, 3, 2, 1, 0. Y e tempo a yega. Ok, señora, con a bay den e kluis di Digicel? Pa mi ser franco cu bo, e mester mas airu. E mester di mas airu. Señora ke pa nan bula mas tanto? Si, ta esey ta e, e parti cu bo ta haña un smaak di, di. kuminsá piki mas mihó, pero abou asina ki bon tin maki bai abou di mes no. Anto ta abou tin esnan mas tantu? Di abou e ta keda, e no ta bin ariba. Ok, pero mira señora sali tòg ku algun akinan. Ban hasi konteo pa nos wak kuantu señora logra awe. Ok, nos ta bai hasi konteo di biyetenan di dies. Nos tin unu, dos, tres, kuater, sinku, seis. Biyetenan di sinku, nos tin dos ku ta hasi un total di 70 dòler. Señora, 70 ta e number perfekto, nos bisa shete. E señora tin un lucky seven ei den e montante plus un sero su tras. Pabien. Danki, shon. Ok, pues asina ki nos a yega na e final di e di kuater edishon di E Regalo di Tempo. Pa partisipá ta fásil. Una bes ku bo aktivá un Prime Bundle, un Roaming Bundle, bo paga bo kuenta di postpago na tempu òf simplemente papia den telefòn usando bo karchi, bo number ta bai den nos tómbola digital di kual tur siman nos ta bai ta sakando ganador. Pues, otro siman kisas ta abo ta huntu ku nos. Esaki tabata e di kuater edishon di E Regalo di Tempu.